tout le monde. Bon, écoutez, on va dire qu'on est très heureux de prendre les 3 points ce soir. Ça a été un match extrêmement difficile. On avait laissé beaucoup de force dans notre victoire face à Pyramide et jouer 3 jours plus tard face à un adversaire qui avait plus de fraîcheur physique. Ça a été extrêmement difficile, mais j'ai demandé aux joueurs à la mi-temps de jouer avec beaucoup de cœur, de courage, parce que je sentais que ça allait être difficile techniquement aujourd'hui, qu'il fallait, il y a des matchs comme ça qu'il faut gagner avec le cœur et la générosité, ce qu'on a su faire. طبعا هو مبسوط جدا ان احنا خدنا ال3 بونت. الماتش كان صعب جدا، خصوصا ان احنا بدنيا مرهقين. احنا لسه لاعبين ماتش ضد بيراميدز، ماتش قوي برضو، اللعيبه استهلكت فيه طاقه كبيره من 3 ايام بس، فدي ما كانش يعني وقت كافي للعيبه ان هي تعمل الاستشفاء بتاعها. فهو طلب حتى بين للعيبه حتى بين الشوطين ان هم يلعبوا بروح اكتر ويقاتلوا اكتر، ان في ماتشات مش هتكسبها غير بالقتال في الملعب والمجهود الكبير في الملعب. عايز اسال على سبب تاخر الاداء في الشوط على الشوط الاول في الشوط الثاني. دايما بشوف في Il dit pourquoi la mi-temps était mieux que la première mi-temps. Deuxième mi-temps était mieux que la première mi-temps. Alors, comme je l'ai dit, on a eu énormément de mal à rentrer dans le rythme du match. On a fait beaucoup de récupération pour les joueurs, mais on a senti que le fait d'avoir joué il y a 3 jours a rendu les choses très très compliquées, très difficiles. J'ai encore une fois senti à la mi-temps qu'il fallait motiver beaucoup les joueurs aujourd'hui, qui sentent que le staff était avec eux, parce qu'on sentait que c'était un jour très difficile au niveau physique, mais on a su avoir, comme je l'ai dit, les ressources et les qualités de nous battre en deuxième mi-temps pour aller arracher cette victoire. هو زي ما كان بيقول عشان الارهاق والتعب، لسه لاعبين ماتش من 3 ايام، فخدوا وقت عشان يخشوا في رتم المباراه، فالاداء اتحسن في الشوط الثاني لحد ما اخدوا وقت ان هم يخشوا في الرتم. حتى بين الشوطين كانوا محتاجين تشجيع وتحفيز من الجهاز كله، لان الموضوع مش سهل لعب الماتشات في مسافات قريبه جدا وضغط الجدول. مستر كاتيون، عدد كبير من الاصابات ما بين لعيبه الزمالك الفتره اللي فاتت معظمها اصابات عضليه. ازاي هتقدر تواجه دوت في ظل ضغط المباريات، في ظل المنافسه الشرسه على المركز الثاني، وفي نفس الوقت اعداد الفرقه لنص نهائي دوري الابطال؟ الجزء الثاني، هل بسبب وقوع الفريق بدني او الارهاق اللي ظهر عليه لجأت في اخر المباراه للعب ب5 مدافعين كتأمين دفاعي وان انت تحافظ على المكسب؟ On a beaucoup de blessures cette période, surtout des blessures musculaires. Comment on va gérer ça pour la compétition, la deuxième place et la Champions League? C'est premièrement. Deuxièmement, est-ce que c'est à cause de la fatigue qu'on a joué avec 5 défenseurs derrière pour fermer le terrain? On n'a pas vraiment de soucis au niveau musculaire. On a plus eu des problèmes d'articulation avec l'enchaînement des matchs sur des chocs. Ça a été le cas pour Wenge, pour Chikabala par exemple, mais on n'a pas trop de soucis musculaires en fait. Il y a surtout de la fatigue et puis le but c'était je sentais que cette équipe de Guesch était surtout dangereux dans le domaine aérien. C'est pour ça qu'on a décidé effectivement en fin de match de faire rentrer Ossam pour nous soulager au niveau du jeu aérien. Et on a d'ailleurs concédé une seule occasion sur un coup franc où on n'a pas été présent dans le domaine aérien, mais je sentais que si on encaissait un but, c'était uniquement sur coup de pied arrêté. Donc j'avais choisi donc effectivement qu'on passe à 5 derrière et qu'on ait plus de potentiel aérien. طيب احنا ما عندناش اصابات عضليه، احنا اصابات معظمها في المفاصل او في الاربطه. ده من لعب الماتشات الكتيره او يعني من لعب الماتشات الكتيره في وقت ضيق، او من خبطات او كدمات. ده يعني دي حاله الونش او حاله شيكابالا او غيرهم. بالنسبه للخمسه ورا، هو يعني لقى ان في اخر الماتش بالذات يعني فرقه الجيش بتلعب على الكره العاليه والكره الطويله، عشان كان نازل حسام عبد المجيد لعيب طويل بيلعب بدماغه كويس، عشان كان نزوله يبقى ورا كمان كمساك ثالث موجود. هم حتى في اخر الماتش ما جاش علينا غير فرصه واحده من كره ثابته، ما كانش ممكن يخش فينا جون غير بالطريقه دي، والحمد لله ما دخلش. حضرتك ازاي بتتعامل الماتش الجاي في ظل غياب ساسي واحمد عيد للايقاف؟ وسؤال تاني، الزمالك دلوقتي بنلاحظ ان هو بيسجل من اقل الفرص ممكنه. هل دي سياسه كابتن كارتيرون في التدريبات او طريقه محفظه للعيبه؟ Il dit comment on va gérer le prochain match, la compo sans Sassi et Eric, les deux seront suspendus, et ça s'est blessé. Et deuxièmement, là on marque en créant moins de chances. Okay. Est-ce que c'est stratégique? Est-ce que vous travaillez avec ça avec les joueurs dans l'entraînement?
Bah déjà le fait d'avoir moins d'occasions et d'arriver à marquer, ça fait plaisir parce que quand on a fini en début de saison certains matchs avec 25 tirs, donc c'était assez incroyable de ne pas arriver à marquer plus de buts que sur 25 tirs. C'est aussi logique, on a travaillé, comme j'ai dit, très très dur pour préparer l'ensemble de la saison. Donc au niveau des joueurs offensifs, on sentait qu'ils étaient, qu'ils manquaient au niveau de leurs sensations. Après, vous l'avez dit, on enchaîne des matchs tous les 3-4 jours. De toute façon, on aura le temps demain tranquillement d'analyser l'équipe pour le prochain match. J'ai envie de dire qu'on a pris le rythme maintenant de nous adapter, de jouer match après match, puisque le calendrier infernal qu'on nous impose, de toute façon, il faut faire avec. Donc on verra demain tranquillement pour préparer la suite. طيب هو يعني طبعا حاجه تبسطه جدا ان احنا بنسجل من اقل الفرص. يعني كان في ماتشات كتيره كنا بنوصل ان احنا نشوط 25 مره على الجون وما بنجيبش جون، فده اهدار للفرص كبير. الموضوع ده اتعالج وبقينا بنسجل من اقل فرص، هو اشتغل على كده مع اللعيبه ودي حاجه بسيطه جدا ان ده بقى بيتحقق في الملعب. بالنسبه يعني تشكيله الماتش اللي جاي، احنا بكره هنبقى موجودين في النادي، وهي يعني هو الجهاز هيقعدوا يحللوا ويشوفوا مين ممكن يلعب احسن الماتش الجاي، مين ممكن يكون مكان ساسي او عيد. احنا يعني كده ولا كده بنلعب ماتشات كل 4 ايام او 3 ايام، فكل مره بيبقى في لعيبه مجهده ولاعيبه موقوفه، فبيبقى في نفس الموضوع بعد كل ماتش. بس هو ده الجدول اللي محطوط ولازم نتعامل على هذا الاساس. Merci beaucoup, bonne soirée.